ما سلككم في سقر Һеҙҙе йәһәннәмдәге сәҡәр утына нимә олаҡтырҙы? Ник һеҙ унда ғазапланаһығыҙ? Тегеләре әйтер: قالوا لم نك من المصلين. Беҙ ти намаҙ ҡылыусыларҙан булманыҡ. Беҙ намаҙ уҡыманыҡ тиерҙәр. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, ҡәҙерле милләттәштәр. Бөгөн ислам диненең икенсе терәге намаҙ тураһында дәрестәр башларға булдыҡ. Пәйғәмбәребеҙ саллаллаху алейхи ва саллям әйткән: Буниял исламу аля хамсин. Шахадати ан ла илаха иллаллах ва анна Мухаммадан расулуллах ва иқамис сала ва итаиз зака ва сауми рамадана ва хаджил бейти лиман истата'a илейхи сабила. Ислам дине 5 нигеҙ ташынан, 5 терәктән тора. Бер Аллаһтан башҡа ғибәдәткә лайыҡлы һис бер илаһ юҡ. Һәм Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям уның ҡоло һәм илсеһе тип шәһәдәт итеү. Намаҙ ҡылыу, закат түләү һәм Рамаҙан айында ураҙа тотоу һәм мөмкинселеге булған мосолманға Аллаһ йортона хаж ҡылыу фарыз. Һәм беҙ, әлхәмдүлилләһ, мосолмандар, беҙҙең ата-бабаларыбыҙ мосолман булған. Бер Аллаһҡа ғибәҙәт ҡылып йәшәгәндәр. Әлеге көндәрҙә күп йылдар хаҡ динһеҙ йәшәгәндән һуң кемдәребеҙ дингә ҡайттыҡ. Күпмелер ғилем алдыҡ, динебеҙҙе өйрәндек һәм үҙебеҙҙең өҫтә шундай бурыс барлығын тойоп, башҡаларҙы тура юлға, ислам диненә әйҙәйбеҙ. Әйткәнемсә, бөгөн намаҙ ҡылырға өйрәтеүсе дәрестәр башлайбыҙ. Намаҙҙы Аллаһы Тәғәлә 7-нсе ҡат күктә туранан-тура, һис бер аралашһыҙ өндәшеп ҡылырға ҡушҡан. Был, ҡәрҙәштәр, намаҙҙың әһәмиәтен, мөһимлеген күрһәтә. Тик намаҙ ғына күктәрҙә туранан-тура бойоролдо. Башҡа әмерҙәр фәрештә аша вахий итеп индерелде. Намаҙ фарыз ителгән төн тураһында Аллаһы Тәғәлә Ҡөрьәндә иҫкә ала. Ҡөрьәндә әйтә: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Аяттарыбыҙҙың бер өлөшөн күрһәтәйем тип, илсеһен Мөхәммәдте бер төн эсендә Әл-Харам мәсетенән тирә-яғы ниғмәт һәм бәрәкәт менән тулы Әл-Аҡса мәсетенә килтергән Аллаһ кәмселектәрҙән азат. Ысынлап та ул ишетеп, күреп тороусы. Пәйғәмбәребеҙ саллаллаху алейхи ва саллям башҡа булған бөтөн пәйғәмбәрҙәргә имам булып, был мәсеттә намаҙ уҡыған. Унан һуң инде күктәргә күтәрелеп, Аллаһ хозурында мосолмандар өсөн 5 ваҡыт намаҙ фарыз ителгән. Намаҙ ул диндең терәге халҡыбыҙ. Намаҙһыҙ кешене мосолман тип әйтеүе ҡыйын. Шуға ла Аллаһы Тәғәлә Ҡөрьәндең күп аяттарында намаҙ тураһында иҫкә ала, уны һаҡларға ҡуша. Хафизу аля ссалавати вассалатил вуста ва ҡуму лиллаһи ҡанитин. Намаҙҙарҙы һаҡлағыҙ, айырыуса урта намаҙҙы, икенде намаҙын. Аллаһҡа түбәнселек менән тороғоҙ. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. Намаҙ тороғоҙ, зәкәт түләгеҙ, рукуғ ҡылғандар менән бергә рукуғ сәждә ҡылығыҙ. Пәйғәмбәребеҙ саллаллаху алейхи ва саллям күп хадистәрендә намаҙ тураһында иҫкәртә, иҫкә ала һәм бына әйтә: Рәсул әмри әл-ислам ва амудуху ас-сала. Дин бер Аллаһҡа буйһыныуҙан башлана. Ә уның терәге намаҙ. Намаҙ диндең терәге халҡыбыҙ. Әл-ғаһду аллази бәйнәнә ва бәйнәһум ас-сала, фәмән таракаһа фақад кафара. Беҙҙең Аллаһ алдындағы килешеү ул намаҙ. Кем намаҙҙы ҡалдыра, ул кафир була. Мосолманды көфөрлөктән айырыусы нәмә ул намаҙ. Мосолман намаҙ ҡыла, кафир намаҙ уҡымай. من حافظ عليها كانت له نورا وبرهانا ونجاة يوم القيامة. Әкем намаҙҙарын теүәл үтәһә, уның ҡылған намаҙҙары ҡиәмәт көнөндә үҙе өсөн яҡтыртҡыс бер нур, Раббыһы ҡаршыһына тотоп килерҙәй бер дәлил һәм
газаптан котылу буласак. ومن لم يحافظ عليها لم يكن له نور ولا برهان ولا نجاة. Кем намаз кылмай, я вакытында үтәмәй, уны һакламай икән, Раббыһы каршыһына нимә менән килер? Уның бит нуры ла булмас. Бына минең намазларым дип әйтергәй дәлиле лә булмас. Һәм ут газабынан да котыла алмас. وحشر يوم القيامة مع فرعون وهامان وقارون وأبي بن خلف. Һәм кыямәт көнендә ул дөньядагы иң алама кешеләр, кафирҙәр менән Фирғаун, уның ҡуштан вәзире Һаман, Ҡарун һәм Убай ибн Халаф дигән кафирҙәр менән бергә торасаҡ. Намаҙ шулай уҡ Пәйғәмбәребеҙҙең саллаллаһу алейһи ва саллям һуңғы васыяты булған. Ас-сала, намаҙ, намаҙҙы һаҡлағыҙ. Яғни үлем түшәгендә ятҡанда ла уның һуңғы һүҙҙәренең береһе шул була. Беҙгә саҡлы йәшәгән ҡауымдар да, уларҙың пәйғәмбәрҙәре лә намаҙ уҡыған. Ғайса ғәләйһиссәләмдең һүҙҙәрен килтерә Аллаһ Тәғәлә Ҡөрьән Кәримдә. Ва аусани бис-салати ваз-закати ма думту хайя. Раббым миңә иҫән сағымда, үлемем еткәнсә ҡәҙәр намаҙ ҡылырға бойорҙо ти. Ибраһим ғәләйһиссәләм, ул Раббыһына дуға ҡылып ялбара. Рабби джәғәлни муқимас-салати ва мин зуррияти. Раббым, мине һәм минең тоҡомомдо намаҙ әһеле итте. Суләйман ғәләйһиссәләм, ул үҙенең аттарын тәрбиәләү менән мауығып китеп, уларға һоҡланып тороп, икенде намаҙын үткәреп ебәрә. Был тарихи ваҡиғаны Аллаһ Тәғәлә Ҡөрьәндә шулай уҡ иҫкә ала. إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب. Аҡшам намаҙы етеп килгәндә, уға 7 сабатырған юртаҡ аттар килтерделәр. Һәм ул әйтте: «Минең аттарҙы артыҡ яратыуым Раббымды зикр итеп, уға ғибадат итеүҙән араланы», ти. Һәм Раббыһына тәүбә итә. Яғни был аят һәм хадистәрҙән нимә аңлайбыҙ? Намаҙ ҡылыу һәр мосолмандың Аллаһы Тәғәлә алдындағы изге бурысы икәнен. Бөтөн пәйғәмбәрҙәр намаҙ ҡылғандар. Мосолмандар намаҙ ҡылғандар. Беҙҙең мосолман булған ата-бабаларыбыҙ намаҙ әһеле булғандар. Эйе, ҡайсаҡ пәйғәмбәрҙәр ҙә донъя мәшәҡәттәренә бирелеп, ниндәйҙер ғибәҙәттең ваҡытын үткәргән. Ләкин иҫтәренә төшөү менән Раббыларына тәүбә итеп, ғибәҙәттәрен ҡылып ҡуйғандар. Һәр бер кешене Аллаһы Тәғәлә шулай бар иткән. Беҙҙең бөтөнөбөҙҙөң дә мәшәҡәттәребеҙ бар. Ғаилә, мал-тыуар, баҡсала емеш-еләк, балалар. Ләкин бына шул донъя мәшәҡәттәре араһында беҙ Раббыбыҙҙы иҫкә алып, уны зикр итеп, уны бөйөкләп, уға шөкөр йөҙөнән намаҙ ҡылырға тейешбеҙ халҡыбыҙ. Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән: «Ваджуғилат ҡуррату айни фис-сала». Намаҙ минең күҙ нурым ул тип әйтер булған. Һәм беҙҙең халыҡ күптәребеҙ Аллаһты таныйбыҙ. Намаҙ ҡылырға кәрәклеген дә күптәр беләләр. Аллаһы Тәғәләне яраталар. Ләкин ҡайһы берәүҙәр миңә ти намаҙ ҡылырға үҙемдең ҡылған гонаһтарым ҡамасаулай. Яғни, мин тәмәке тартам, мин араҡы эсәм шул, мин алдашам шул, мин урлашам шул, мин тип үҙҙәренең гонаһтарын һанап китәләр. Яғни, үҙҙәренең ҡылған гонаһтары намаҙ ҡылырға ҡамасаулай тимәкселәр. Аллаһы Тәғәлә Ҡөрьәндә нимә ти? «Инна ас-салата танһа анил фахшаи вал мункар». Юҡ, Аллаһы Тәғәлә икенселәй әйтә. Дөрөҫлөктә намаҙ тыя төрлө боҙоҡлоҡтарҙан, алама ғәмәлдәрҙән ти. Әгәр бер кеше ысын күңелдән намаҙ ҡыла башлаһа, уның шул алама ғәҙәттәре үҙенән-үҙе бөтәсәк ул. Яйлап ҡына шул алама ғәҙәттәре урынына яҡшы күркәм ғәҙәттәр киләсәк. Ысынында намаҙ тыя алама ғәҙәттәрҙе ти. Ҡиәмәт көнөндә кешенән иң беренсе һораласаҡ нәмә ул намаҙ. Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйткәнсә: «Инна әүвәлә ма юхасабу бихил абду яумал ҡиәмәти мин ғәмәлиһи салатуһу. فإن صلحت فقد أفلح وأنجح وإن فسدت فقد خاب وخسر». Ҡиәмәт көнөндә иң беренсе һораласаҡ нәмә ул намаҙ. Әгәр намаҙҙары теүәл үтәлгән булһа, ул башҡа һорауҙарын еңел үтәсәк. Намаҙ һорауын бирә алмаһа, намаҙҙары ҡылынмаған булһа, ваҡытында үтәлмәһә, йә бөтөнләй намаҙ әһеле булмаһа, башҡа һорауҙарына яуап биреүе тағы ла ауырыраҡ буласаҡ. Күрәһегеҙме, намаҙың мөһимлеге нимәлә? Был бит имтихандағы һымаҡ. Әгәр
Авыр һорауҙарға яуап бирһәң, башҡаларын еңелтәһең. Раббыбыҙ ул гафу итеүсе, тура юлына саҡыра, беҙҙе йәннәтенә саҡыра. Ул беҙгә намаҙ ҡылырға ҡушҡан, үҙен онотмаҫҡа, зикер итергә. Һәм бына беҙҙең халыҡ 100 йыл самаһы намаҙһыҙ ҡалды, намаҙһыҙ йәшәне. Ә уға саҡлы бит беҙҙең халыҡ намаҙ уҡыған, динен яратҡан. Һәр ауылда мәсет булған, унда намаҙға йөрөгәндәр. Эскелек булмаған, балалар ата-әсәле тулы ғаиләләрҙә үҫкән, ир-егеттәрҙә, ҡатын-ҡыҙҙарҙа намыҫ һаҡлап йәшәгән, ғәҙел булғандар, хаҡ диндә булғандар. Ләкин Аллаһы Тәғәләнән алыҫайып, гонаһтарға бирелеп, аҙағында динһеҙ ҡалғандар. Һәм әлеге көндә ошо хәлебеҙҙе күрәбеҙ инде. Үҙ һүҙебеҙ юҡ. Балалар ата-әсә телен белмәй. Үҙебеҙ ҙә, бәлки, оялабыҙ әсә телендә һөйләшергә. Ә иң аяныслыһы, халыҡ хаҡ динен онотто. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. Һәм улар артынан шундай нәҫел, шундай тоҡом килде. Улар намаҙҙарын ҡалдырҙылар һәм шәһүәттәргә бирелделәр, шәһүәттәргә эйәрҙеләр. Һәм шул аҙғынлыҡтарына күрә язаһын да аласаҡтар, ти. Күрәһегеҙме? Намаҙҙарын ҡалдырҙылар һәм шул сәбәпле аҙғынлыҡҡа эйәрҙеләр, ти. Шәһүәттәргә бирелделәр. Сөнки был Аллаһтың хаҡ дине. Һәм әлеге көндә беҙҙең дингә ҡайтыуыбыҙ, һеҙҙең менән ошолай һөйләшеүебеҙ, һеҙҙе хаҡ дингә саҡырыуыбыҙ быға дәлил. Яғни мосолмандың намаҙы ул Раббыһы менән бәйләнеше. Үҙен гонаһтарҙан һаҡлаусы бер кәртә, тип әйтәйек. Намаҙ һаҡлай беҙҙе гонаһҡа батыуҙан, шәһүәттәргә бирелеүҙән. Бына шунан таралып киткән инде беҙҙең халыҡҡа хас булмаған гонаһтар. Эскелек, зина, ҡатын-ҡыҙҙың кейенмәй яулыҡ һалып йөрөүе. Был бит беҙҙең халыҡҡа хас булмаған элгәре. Нисә быуаттар буйы хаҡ диндә булғандар. Бына беҙ ғорурланған ниндәй генә шәхесте, берәй батырыбыҙҙы алма, улар намаҙ ҡылыусы мосолман булған. Ошо ерҙәребеҙ шаһиттар менән тулы. Дин өсөн йәндәрен биргәндәр. Беҙ, әлбиттә, Аллаһҡа дуға ҡылабыҙ. Аллаһы Тәғәлә уларҙың гонаһтарын кисерһен, ахырғы урындарын йәннәттә ҡылһын. Әмин. Һәм моғайын да беҙ ышанабыҙ, улар да беҙҙең, һеҙҙең өсөн, менә киләсәк быуын өсөн дуға ҡылғандарҙыр, тип. Сөнки ана шул мәсет манаралары киҫеп төшөрөлгәндә, Себергә, һөргөнгә оҙатылғанда, мылтыҡ утынан атылған саҡта, ғилемле, иманлы мосолмандар әлбиттә белгәндәр, аңлағандар. Ислам динен мосолмандарҙы үлтереп кенә, мәсеттәрҙе емереп кенә юҡ итеп булмағанын аңлағандар, белгәндәр. Сөнки был Аллаһтың хаҡ дине. Һәм әлеге көндә беҙҙең дингә ҡайтыуыбыҙ, һеҙҙең менән ошолай һөйләшеүебеҙ, һеҙҙе хаҡ дингә саҡырыуыбыҙ быға дәлил. Һәм бөгөнгө көндә һәр ауылда әйтерлек бер нисә кеше булһа ла намаҙ ҡылыусылар бар. Ололар араһындамы, йәштәр араһында ла бар, ләкин бар. Һәм беҙҙең дингә ҡайтыуыбыҙ, бәлки ана шул беҙҙең ата-бабаларыбыҙ ҡылған доғаларға Аллаһы Тәғәлә яуап биргәндер. Шуның өсөн беҙҙе диненә ҡайтарғандыр. Һәм беҙ ҙә үҙебеҙҙең бурысыбыҙҙы тойоп, һеҙҙе хаҡ дингә әйҙәйбеҙ. Һәм һеҙгә, халҡым, бер ҡәрҙәшебеҙҙең һүҙен еткерәһем килә. Ул әйтте: мин, ти, теләмәҫ инем, ти, ана шул намаҙҙа булған, мосолман булған ата-бабаларыбыҙ араһында һәм бөгөнгө намаҙһыҙ башҡорттар араһында шундай әңгәмә булыуын теләмәйем, ти. Ә ундай әңгәмә буласаҡ. Аллаһы Тәғәлә Ҡөрьәндә иҫкә ала: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إلا أصحاب اليمين. Ғәмәл дәфтәре уң ҡулына бирелгәндәр, яғни мөъминдәр. في جنات يتساءلون. Улар йәннәттә булған килеш һорашырҙар. Нимә тураһында? Кем тураһында? Анил муджримин. Гонаһлылар тураһында. Яғни улар үҙҙәре йәннәттә булған килеш, йәһәннәмдә ғазапланған, ошо донъялағы үҙҙәренең таныштарын күрерҙәр ҙә
Һорарҙар ти. Мә сәләкәкум фи сәҡар. Һеҙҙе йәһәннәмдәге сәҡәр утына нимә олаҡтырҙы? Ник һеҙ унда ғазапланаһығыҙ? Тегеләре әйтер: Ҡалу ләм нәку минәл мусаллин. Беҙ ти намаҙ ҡылыусыларҙан булманыҡ. Беҙ намаҙ уҡыманыҡ тиерҙәр. Вәләм нәку нутғимул мискин. Беҙ меҫкендәрҙе туйындырманыҡ. Вәкунна нахуду мәғәл хаидин. Һәм ялған һүҙҙәр һөйләгәндәргә беҙ ҙә ҡушылдык. Вәкунна нукәҙҙибу бияумиддин. Ҡиәмәт көнөн беҙ ялғанға һананыҡ. Хәттә әтәнәл яҡин. Үлем еткәнсә ҡәҙәр беҙ шулай ҡыландык тип үкенерҙәр. Беҙ бөгөнгө халҡыбыҙ менән мосолман булып үткән ата-бабаларым араһында ошондай аяныслы әңгәмә булыуын теләмәйбеҙ. Шуға һеҙҙе әйҙәйбеҙ, хаҡ дингә ҡайтайыҡ. Раббыбыҙға ғибәҙәт ҡылып йәшәйек. Намаҙ уҡырға өйрәнәйек. Быуаттар буйы халҡыбыҙ хаҡ диндә булған, бәхетле йәшәгән. Һәм әлеге көндә дингә ҡайтыуҙы еңеләйтеү өсөн намаҙ ҡылырға өйрәтеүсе дәрестәр башлайбыҙ. Намаҙ ул йәндең тыныслығы һәм йөрәктең нуры. Ысынында намаҙ ул йән тереклеге һәм йөрәктең нуры. Халҡыбыҙ донъя мәшәҡәттәренә бирелеп, Аллаһы Тәғәлә менән осрашыу көндө тураһында онотмайыҡ. Күпме генә йәшәмәйек был донъяла. Аҙағында Раббыбыҙ ҡаршыһына ҡайтасаҡбыҙ. Унда яуап тотасаҡбыҙ. Шул көнгә әҙерләнәйек. Уян, халҡыбыҙ, намаҙ ул һинең нурың, һинең намыҫың һәм йәннәткә илтәсәк тура юлың. Ҡәрҙәштәр, ошо видеоны таратайыҡ, халҡыбыҙға еткерәйек. Бер-берегеҙҙе саҡырығыҙ, намаҙ ҡылырға бергәләшеп өйрәнәйек. Раббыбыҙға ғибәҙәт ҡылып йәшәйек. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.